بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني وأخواتي في الله عزني الله وإياكم. Pertama-tama kita berucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena kita pada hari ini diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sihat dan nikmat masa. Sehingga dengan kedua nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang ilmu-ilmu sunnah yang sudah kita lupakan, bahkan yang sudah kita hampir tinggalkan. Baik, ikhwani akhwati fillah azani Allah wa iyyakum, insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita pada hari ini, yaitu menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Kita hari ini akan sambung kepada bab yang ketujuh, yaitu sunnah-sunnah seputar safar. Silakan buka muka surat yang ke-142. Bagi yang mempunyai buku, muka surat 142, bab yang ketujuh, sunnah seputar safar. Kali ini kita akan mempelajari tentang sunnah-sunnah ataupun anjuran-anjuran yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita mengenai ataupun berkaitan hal-hal yang dilakukan apabila seseorang itu melakukan safar ataupun perjalanan. Jadi amalan apa sajakah yang dianjurkan bagi mereka ni apabila mereka itu mengerjakan ataupun melakukan safar. Jadi di sini yang ditulis oleh Haifa binti Abdullah Ar-Rashid, ada beberapa poin penting yang dilakukan ataupun yang dianjurkan untuk dikerjakan bagi orang yang melakukan safar. Yaitu diantaranya adalah mengangkat pemimpin rombongan safar, kemudian solat sunnah di atas kendaraan tanpa menghadap ke kiblat, kemudiannya lagi bertakbir ketika menanjak ataupun ketika menaiki perjalanan, dan bertasbih ketika menurun ataupun pada tempat ataupun jalan yang menurun. Kemudian doa bagi musafir dan sebagainya. Baik, yang pertama adalah mengangkat pemimpin rombongan ketika safar. Ini penting sebenarnya nih. Perkara penting yang mana hal ini jarang dilakukan oleh orang Islam apabila mereka itu melakukan safar, perjalanan jauh. Kecuali apabila perjalanan jauh itu sangat penting sekali. Seperti haji dan umrah, tentulah di situ mesti ada ketua yang memimpin. Kalau haji dan umrah ni tidak perlu dibahaskan lagi tentang dianjurkan untuk mengangkat ketua rombongan. Cuman selain haji dan umrah ni kemungkinan saja, ya, kemungkinan di situ tidak ditetapkan
ketua rombongan. Maka di sini disebutkan bahwa mengangkat pemimpin dalam rombongan safar itu amat dianjurkan. Amat dianjurkan. Hal ini disebutkan di dalam hadis yang diriwayatkan Abu Daud dan Al-Baihaqi dari Nafi, dari Abu Salamah, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis dia yang menjelaskan tentang anjuran mengangkat seorang pemimpin dalam rombongan safar. Ya, idza kana salasatun fi safar, ini kata baginda, falyu'ammiru ahadahum. Qala Nafi'un faqultu li Abi Salamah anta amiruna. Yang bermaksud, jika 3 orang bepergian, ya, ada 3 orang saja, 1, 2, 3. Ya, 3 orang yang melakukan safar. Bukan banyak. Kalau rombongan ini mungkin dia lebih daripada 3. Lebih daripada 5. Mungkin minimum dia dalam 7 ataupun 10. Itu rombongan. Kalau hanya 3 orang mungkin dia tidak disebut rombongan. Kita terus menyebutkan 3 orang saja. Nah, di sini kata baginda, jika 3 orang bepergian, hendaklah mereka memilih salah seorang mereka menjadi pemimpin. Falyu'ammiru ahaduhum. Hendaklah salah seorang daripada mereka memilih, ya, memilih untuk dijadikan sebagai seorang pemimpin untuk memimpin rombongan tersebut. Ini anjuran. Ini disunnahkan. Dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita orang Islam ni mau melakukan safar kemanapun, safar dalam tujuan berniaga, dalam tujuan beribadah, dalam tujuan kebaikan, jika sudah terdiri daripada 3 orang, maka salah satunya dianjurkan untuk menjadi pemimpin dari rombongan itu. Ini hadisnya diriwayatkan oleh Abu Daud dan Al-Baihaqi. Dan hadis ini adalah hadis hadis ini dihasankan oleh Albani rahimahullahu taala. Baik, menurut saya, ini kata yang menulis, menurut Haifa, yang demikian itu karena mereka bertiga tengah bepergian sehingga perlu mengangkat seorang pemimpin. Selain menunjukkan bahawa para ulama salafus salih sangat cepat dan begitu patuh dalam mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perlulah. Kecuali kalau hanya sendirian, pasti tidak ada ya yang kalau hanya seseorang yang melakukan safar, tidak mungkin di situ ada seseorang yang diangkat akan menjadi pemimpin karena dia hanya 1 orang. Hadis ini dihasankan oleh Al-Albani rahimahullahu taala sebagaimana disebutkan dalam Ad-Dha'ifa dan As-Sahihahnya. Baik. Hadis itu juga disebutkan oleh Al-Baihaqi dalam Sunanul Kubra, kitab Jami' Abwabis Safar, beberapa hukum seputar safar. Bab al-qaum yu'ammiruna ahadukum idza safaru. Yang bermaksud suatu kaum harus mengangkat seorang pemimpin jika mereka melakukan safar. Tengok nih. Dalam beberapa kitab, para imam muhaddisin, para ahli hadis, mereka membuat tajuk khusus yang menjelaskan tentang dianjurkan menunjuk ataupun menetapkan suatu pemimpin bagi orang-orang yang mengadakan perjalanan. Ini penting, maknanya ini penting. Cuman kita mungkin kita ni tidak mengetahui bahawa hal itu sangat dianjurkan dalam agama. Untuk itu, apabila kita ingin mengadakan suatu perjalanan, apabila kita ingin bermusafir ke tempat yang jauh, contohlah kita ingin pergi ke luar negara, ataupun jarak sama dengan jarak safar
yang diperbolehkan sholat ataupun berbuka. Dan yang melakukan safar ini lebih daripada 3 orang ataupun minimum 3 orang, maka hendaklah salah satu itu dijadikan sebagai seorang pemimpin. Maka ini adalah perkara sunnah. Walaupun hadis ini berlaku kepada sahabat terdahulu, sampai sekarang pun hadis ini masih tetap berlaku lagi. Bahkan apabila hadis ini diamalkan, maka kita termasuk orang-orang yang menghidupkan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada saat ini, perkara ini tidak dijumpai lagi di tengah-tengah kita, di tengah-tengah masyarakat Muslim. Apabila satu rombongan keluarga, mereka pergi bepergian yang jauh, mereka tidak menetapkan satu pemimpin. Tidak ada. Hampir tidak ada. Kenapa? Karena mereka tidak mengetahui tentang hukum ini, tentang penjelasan ini. Barulah apabila kita mengetahui tentang hukum menetapkan suatu pemimpin ya dalam rombongan safar, maka hendaklah kita mengamalkan hal itu. Dan ini termasuk menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengok nih, para imam yang mengarang hadis nih, yang merekodkan hadis nih, membuat tajuk khusus tentang hal ini. Hadis serupa diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Al-Baihaqi dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadis ini mempunyai penguat dari riwayat Umar radhiyallahu anhu secara marfu. Bahkan hadis ini ya mempunyai penguat, mempunyai jalur lain, mempunyai hadis lain daripada riwayat Umar secara marfu dalam riwayat Al-Hakim. Kemudian dia mensahihkannya. Dalam riwayat Hakim, hadis yang menjadi penguat kepada hadis yang telah dibaca tadi, kualiti dia adalah sahih. Martabat dia adalah sahih. Dan Az-Zahabi menyepakati penilaiannya. Imam Az-Zahabi pun sama. Dia menyatakan bahwa hadis ini sahih. Meskipun demikian, hadis itu diriwayatkan oleh banyak perawi darinya secara mauquf. Dua hadis di atas, hadis Abu Sa'id dan Abu Hurairah, disahihkan oleh Al-Albani dalam Sahih Sunan Abi Dawud. Masya Allah. Jadi kedua hadis yang menjadi penguat ni disahihkan oleh Al-Albani dalam Sahih Sunan Abi Dawud. Berkaitan dengan kedua hadis tersebut, yakni hadis Abu Sa'id dan Abu Hurairah, Ibnu Muflih berkomentar, kedua sanadnya jayyid. Al-Khattabi menyebutkan dalam Ma'alimus Sunannya, mereka diperintahkan mengangkat salah satu di antara mereka sebagai pemimpin agar urusan mereka menjadi milik bersama, tidak terpecah belah karena perbezaan pandangan dan tidak terjadi perselisihan yang membuat mereka mendapat kesulitan. Inilah tujuan ataupun hikmah dianjurkannya memilih ataupun menetapkan seorang pemimpin dalam satu rombongan safar. Di antaranya tadi, agar kaum tersebut tidak terpecah belah karena perbezaan pandangan. Kadang dalam suatu perjalanan tuh mereka berselisih. Mereka membicarakan suatu hal yang sangat penting. Kadang mereka itu berselisih. Nah, agar tidak berlaku pertentangan di antara mereka, maka semestinya ada satu ataupun seorang pemimpin untuk untuk menjadikan mereka itu berdamai dalam apa yang mereka bicarakan atau bincangkan. Kemudian tidak terjadi perselisihan yang membuat mereka mendapatkan kesulitan. Ini salah satu dia daripada hikmah ataupun tujuan ya menjadikan seorang pemimpin pada rombongan safar. Al-Allama Ibnu Utsaimin berkata dalam kitabnya, yaitu Kitabul Ilmi, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada para sahabat untuk mengangkat seorang pemimpin manakala melakukan safar, karena mereka akan meninggalkan kota-kota dan juga desa-desa yang ada pemimpinnya secara umum. Mungkin saja timbul masalah-masalah yang memaksa mereka agar segera sampai ke desa-desa dan kota-kota tujuan ini. Atau masalah-masalah sepele yang tidak mungkin dilaporkan kepada pemimpin untuk diputuskan.
seperti singgah di suatu tempat dan bila berangkat lagi, serta bila naik kendaraan dan berhenti beristirahat dan sebagainya. Inilah di antara hikmah mengangkat seorang pemimpin dari mereka dalam suatu perjalanan. Banyak manfaat dia, banyak tujuan dia untuk mengangkat seorang pemimpin, ya, dalam suatu perjalanan. Apabila yang melakukan safar itu terdiri daripada 3 orang ataupun lebih. Nah, macam mana kita cara menentukan ataupun memilih ketua itu? Ya tentu dengan kita melihat kepada dia, kemampuan dia bagaimana. Nah, kita tengoklah sebelum kita memilih itu, kita harus mengetahui apa kemampuan dia. Adakah dia seorang tokoh? Bagaimana pengetahuan dia? Keilmuan dia itu bagaimana? Kita harus tentukan. Jadi kalau kita nak tentukan seorang pemimpin dalam rombongan safar ni, kita perlu ketahui kemampuan dia dulu. Dari segi ilmu, dari segi ibadah, dari keluasan, dari wawasan, pengalaman. Nah, kalau komponen ini sudah ada pada dia, baru kita tentukan bahawa dia itu adalah seorang pemimpin yang harus kita pilih dalam memimpin rombongan itu. Nah, jangan kita serta-merta terus memimpin, terus memilih salah seorang di antara mereka tanpa kita mengetahui kemampuan dia, pengalaman dia, ilmu dia, dan sebagainya. Jadi untuk memilih pemimpin dalam rombongan itu bagaimana? Kita cari pemimpin yang betul-betul mempunyai ilmu, pengalaman, kepemimpinan, dan sebagainya. Macam biasalah dalam pemilihan-pemilihan politik. Mana yang harus kita pilih? Mana yang harus kita tetapkan? Tentu yang berilmu, yang berwawasan luas, yang jujur, yang tidak korupsi, yang tidak makan harta rakyat. Seumpamalah, contohlah. Samalah seperti itu. Siapakah pemimpin ini? Catatan. Di sini ada nota muka surat 144. Imam Ahmad meriwayatkan hadis dengan redaksi. Dalam riwayat Ahmad, tadi hadis yang disebutkan dalam riwayat Abu Dawud dan Al-Baihaqi kan. Idza kana salasatun fi safar falyu'ammiru ahaduhum. Bentuk redaksi ini adalah perintah. Falyu'ammiru ahaduhum. Bentuk perintah. Sebab ini fi'il mudhari, ya, yang diawali oleh lam amar. Bentuknya adalah perintah. Tetapi dalam riwayat Imam Ahmad, ini lafaz dia berbeza. Ini disebutkan. وَلَا يَحِلُّ لِثَلَاثَةِ نَفَرٍ يَكُونُونَ بِأَرْضِ فَلَاتٍ إِلَّا أَمَّرُ عَلَيْهِمْ أَحَدُهُمْ. Ya. Dalam redaksi Imam Ahmad, hadis dia dimulakan dengan perkataan wala yahillu. Apa dia makna wala yahillu? Tidak halal. Kalau tidak halal itu apa maksud dia? Haram. Kalau tidak halal berarti haram. Ya? Tidak halal bagi 3 orang yang bepergian ataupun melakukan safar ke suatu tempat kecuali mereka mengangkat salah satu di antara mereka sebagai pemimpin dalam perjalanan. Ini dalam hadis riwayat Imam Ahmad. Bentuk redaksi dia wala yahillu, tidak dihalalkan bagi 3 orang yang melakukan safar, yang ingin melakukan, ya, safar ke suatu tempat kecuali mereka itu mengangkat satu orang pemimpin dalam perjalanan itu. Ini maksudnya apa? Maksudnya bahwa tidak diperbolehkan. Haram orang yang melakukan safar itu apabila tidak melantik ataupun menetapkan seorang pemimpin di antara mereka. Ini dalam redaksi Imam Ahmad. Mari kita tengok komentar yang menulis buku ini.
Akan tetapi ungkapan wala yahillu, tidak ada seorang pun yang meriwayatkan kecuali Ibnu Lahiyah. Cuma hadis ini hanya datang daripada satu orang saja, yaitu Ibnu Lahiyah yang meriwayatkan hadis ini. Al-Allama Albani dalam Al-Dha'if mengatakan sanad ini dhaif karena ada Ibnu Lahiyah. Dia termasuk perawi dhaif karena hafalannya lemah. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad ini, hadis dia kualitinya dhaif, lemah. Tak boleh dijadikan sebagai sandaran. Karena di dalam hadis ini terdapat satu orang rawi yang lemah hafalan dia. Siapa nama dia? Yaitu Al-Lahiyah. Ibnu Lahiyah. Maknanya hadis ini tidak dapat dijadikan sebagai dalil tentang keharaman apabila dalam rombongan tidak melantik seorang pemimpin. Ini dhaif. Sementara hadis yang sahih dalam bab ini adalah yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Lalu Albani rahimahullahu ta'ala menyebutkan pembahasan terdahulu yang bersanad hasan dan mempunyai hadis-hadis penguat lainnya. Merujuklah kepada kitab Al-Majma' jika anda berkehendak. Semua riwayat yang disebutkan di dalamnya menggunakan redaksi perintah. Tidak ada satupun yang menggunakan ungkapan wala yahillu seperti halnya yang diriwayatkan oleh Ibnu Lahiyah, seorang yang dhaif lagi mungkar. Jadi maksud dia bahwa melantik seorang pemimpin dalam satu rombongan perjalanan itu bersifat perintah, bukan bersifat kewajiban. Bukan bersifat wajib, tak. Tetapi dia perintah, dianjurkan. Bukan wajib. Sebab dia kalau wajib apabila ditinggalkan, maka akan mendapatkan dosa. Bahkan kalau kita mengikut riwayat Ahmad ni, la yahillu, tidak halal. Cuman kata Syekh Albani, hadis ini dhaif. Karena di dalamnya terdapat seorang rawi yang lemah, yaitu Ibnu Lahiyah. Jadi pada kesimpulan dia, bahawa melantik seorang pemimpin dalam satu rombongan perjalanan itu amat dianjurkan. Bahkan itu termasuk daripada salah satu sunnah Nabi SAW yang pada saat ini memang ditinggalkan. Memang. Aku menerangkan hal ini sebagai tahqiq atau penelitian atas riwayat hadis dan sekaligus sebagai penjelasan untuk membezakan mana hadis yang sahih dan yang tidak sahih. Jadi kedua hadis ini sengaja disebutkan oleh penulis, yaitu Haifa binti Abdullah Ar-Rashid, supaya diketahui mana hadis yang sahih, mana yang hadis tidak sahih. Hadis yang sahih tadi yang menjelaskan tentang perintah melantik seorang pemimpin dalam rombongan safar, perjalanan. Sedangkan hadis kedua yang disebutkan tadi menunjukkan bahawa keharaman apabila tidak melantik seorang pemimpin dalam perjalanan. Dan hadis ini adalah hadis dhaif. Jelasnya ungkapan wala yahillu menunjukkan haramnya tidak mengangkat seorang pemimpin, sedangkan ungkapan perintah tidaklah menunjukkan hal demikian. Namun ia adalah ungkapan jelas dan tidak perlu ditafsirkan. Oleh kerana itu, para ulama berbeza pendapat tentang hukum mengangkat seorang pemimpin dalam perjalanan. Ada yang mensunnahkan dan ada juga yang mewajibkan. Memang ulama masih berselisih pendapat, berbeza pandangan tentang hukum melantik seorang pemimpin dalam suatu rombongan perjalanan. Ada yang mengatakan sunnah, ada yang mengatakan wajib. Tentunya hal ini bersandarkan kepada hadis yang disebutkan tadi. Seandainya redaksi hadis Ibnu Lahiyah itu sahih, tentu ia akan memutuskan perbezaan pendapat yang ada
Aku tetap menjelaskan ini meskipun sebetulnya aku merajihkan pendapat yang mewajibkan. Penulis buku ini, lebih dia mengambil kepada pendapat yang mewajibkan. Dia merajihkan pendapat yang mewajibkan. Mengingat dasar hukumnya adalah perintah yang berarti mewajibkan. Sebagaimana disebutkan dalam ilmu usul fiqh. Sampai di sini perkataan Albani rahimahullahu ta'ala. Oke, sorry. Ini bukan perkataan yang menulis buku ni ya. Tetapi ini perkataan Imam Albani, Syekh Albani. Jadi kata Syekh Albani itu, beliau memilih pendapat yang mewajibkan melantik seorang pemimpin dalam rombongan perjalanan. Jadi kalau kita nak ikutkan pendapat Imam Albani, silakan. Kalau kita nak ikutkan pendapat yang lain yang mensunahkan, silahkan. Ala kulli hal, insyaAllah kedua-dua pendapat ini sama-sama betul. Cuman kalau ana sendirilah, mengambil pendapat yang mensunahkan, bukan mewajibkan. Sebab setiap perkara ataupun perintah yang diucapkan oleh baginda itu bukan wajib. Ada yang wajib, ada yang sunnah. Kita tengok pada keadaan lafaz lah. Ada yang bersifat anjuran dan sebagainya. Baik, kita pergi kepada bagian B. Tadi itu bagian E ya. Mengangkat pemimpin rombongan ataupun melantik seorang pemimpin dalam rombongan safar. Yang dimaksud tidak halal ini, sebagaimana sudah dijelaskan tadi, soalan dia, apakah tidak halal ini bermaksud haram saja? Ada juga yang dimaksudkan makruh, harus, cara bezakan. Oke. Jadi kalau kita sebagaimana sudah disebutkan tadi, bahwa redaksi ataupun perkataan la yahilluh, tidak halal, itu adalah hadisnya dhaif. Tidak boleh dijadikan sebagai sandaran. Jadi kesimpulan dia, melantik seorang pemimpin dalam perjalanan itu hukumnya amat dianjurkan, disunnahkan. Baik, sekarang kita pergi kepada solat sunnah di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Ini berkaitan lagi dengan safar. Berkaitan lagi dengan sunnah-sunnah safar. Apabila seseorang itu melakukan perjalanan, yang disunnahkan lagi adalah solat sunnah di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Jika seseorang itu melazimkan istiqamah melakukan solat sunnah, sunnah duha, sunnah witir, tahajud, dan sebagainya, maka apabila dia berada di perjalanan, dia dianjurkan atau disunnahkan untuk mengerjakan solat sunnah itu di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Ini yang sunnah. Yang sunnah. Jangan kita terus tinggalkan solat-solat sunnah yang biasa kita kerjakan di rumah apabila kita melakukan safar. Karena solat sunnah tersebut dianjurkan dalam kondisi ataupun keadaan apapun. Sama ada kita mukim, berada di rumah kita, ataupun kita musafir, melakukan perjalanan. Cuma kalau kita ingin mengerjakan solat sunnah itu dalam keadaan perjalanan, yang disunnahkan adalah mengerjakan di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Ini yang dianjurkan. Apa hadis dia? Mari kita tengok nih. Hadis dia ada berapa hadis nih? Banyak hadis nih. Yang pertama daripada Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu, dia berkata, Ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi haitsu tawajjahat bihi. Wa fi riwayatin Ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala ar-rahilati يسبح يؤمئ برأسه قبل أي وجه توجه ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yasna'u dzalika fi shalatil maktubati, yang bermaksud sungguh aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah di atas kendaraan, yaitu untanya, mengikuti arah kendaraan itu berjalan. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Ini kata Amir bin Rabi'ah. Kata Amir bin Rabi'ah. Dia nampak baginda Nabi mengerjakan sholat sunnah di atas kendaraan. Sama ada kendaraan itu unta ataupun kuda. Untanya. Di atas untanya. Mengikut arah kendaraan itu berjalan. Jadi apa maksudnya ini? Ini jelas bahwa baginda melakukan sunnah, sholat sunnah di atas kendaraan. Beliau menghadap ke arah di mana kendaraan tersebut pergi. Dan tidak menghadap kepada arah kiblat. Kalau kendaraan beliau menghadap ke selatan, beliau tetap menghadap ke selatan. Kalau kendaraan ataupun untanya mengarah ke barat ataupun ke timur, beliau tetap mengerjakan sholat sunnahnya dengan menghadap ke barat ataupun ke timur. Intinya baginda mengikut kepada arah kendaraan yang dinaiki oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, nomor hadis 1093. Jadi setelah kita mendengar hadis ini, kira-kira apa yang boleh kita buat apabila kita melakukan perjalanan yang jauh? Tentu kalau kita nak ikutkan ataupun mencontoh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pertama, kita tidak akan pernah meninggalkan solat sunnah. Sama ada duha ke, ataupun witir, ataupun solat sunnah yang lain. Yang penting bukan sunnah rawatib. Sebab sunnah rawatib yang disunahkan adalah ditinggalkan apabila dalam perjalanan. Kalau sunnah-sunnah yang lain tetap dianjurkan untuk dikerjakan. Yang kedua, setelah kita mendengarkan hadis ini, bahwa kita amat dianjurkan untuk mengerjakan solat sunnah di atas kendaraan kita. Kendaraan kita sekarang ini bukan kuda lagi, bukan unta, bukan keledai, tetapi kendaraan kita adalah kereta, minimum motor. Minimum motor. Tapi jarang yang motor lah. Melakukan safar menggunakan motor ni tak mungkin lah. Kecuali bagi orang yang kuat ataupun tahan, boleh lah. Tapi kebanyakan majoriti dia menggunakan kereta. Jadi, kita dianjurkan untuk mengerjakan salat sunnah itu dalam keadaan kita mengendarai kereta. Bagaimana caranya? Caranya sudah jelas. Dengan kita duduk. Tak perlu kita berdiri. Yang penting kita dalam keadaan duduk, kita terus mengerjakan salat sunnah. Ini apabila kita berada di dalam ataupun di atas kereta. Ini untuk salat sunnah. Salat sunnah. Sebab kereta yang kita naiki itu mungkin dia akan menghadap ke barat, ke kiri, ke selatan, ke timur, dan sebagainya. Jadi kita tidak perlu menggerakkan tubuh kita semasa kita berada dalam kendaraan untuk menghadap ke kiblat. Padahal kereta kita menghadap ke timur ataupun ke selatan. Tak perlu kita menggerakkan. Kita ikut saja arah kereta yang kita naiki itu. Ini untuk solat sunnah. Bukan solat fardu. Solat sunnah. Bukan solat fardu. Dalam riwayat yang lain, sungguh aku melihat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan solat sunnah di atas kendaraan, yaitu unta. Beliau bertasbih dan mengarahkan kepalanya mengikut ke mana kendaraan itu pergi ataupun mengarah ataupun menghadap. Namun beliau tidak pernah melakukan hal itu dalam solat wajib. Adapun dalam solat wajib, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah melakukan seperti itu. Maksud dia adalah
setiap baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan sholat fardu, beliau mesti menghadap kiblat. Untuk sholat sunnah, beliau menghadap ke arah mana sahaja, mengikut arah kendaraan. Cuman dalam sholat wajib ini baginda tidak pernah melakukan seperti itu. Apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika melakukan sholat fardu dalam perjalanan? Mari kita tengok dalam hadis Jabir radhiyallahu anhu. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli at-tatawwu' wa huwa rakibun fi ghairi al-qiblati. Yang bermaksud sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat tatawwu'. Salat tatawwu' ini salat sunnah di atas unta tanpa menghadap kiblat. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dalam redaksi lain, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi haitsu tawajjahat. Fa idza arada al-fariidah nazala fastaqbala al-qiblatah. Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah di atas untanya dengan mengikuti kemanapun haiwan itu mengarah ataupun pergi. Nah, tengok ni. Adapun apabila hendak mengerjakan salat fardu, beliau pun turun dan salat menghadap ke kiblat. For salat fardu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau turun daripada kendaraannya, daripada untanya, beliau melakukan salat di atas tanah atau permukaan bumi dan beliau menghadap ke kiblat. Lalu bagaimanakah kita? Yang kadang-kala kita melakukan safar, perjalanan jauh. Contoh, dari sini ke Perak ataupun ke Johor ataupun ke Pahang. Lalu kita mestilah, kan, dalam perjalanan itu kita akan melakukan solat wajib. Bagaimanakah kita cara melakukan solat? Tentu kita berhenti dulu. Berhenti dulu, cari surau, cari masjid. Jangan kita solat di atas kendaraan kita. Tidak boleh. Kita mesti turun dulu. Turun dulu. Ataupun kita singgah. Ya, singgah di tepi lorong itu, lalu kita solat. Ataupun kalau kita tak nak singgah di tepi lorong itu, kita pergi ke surau ataupun masjid untuk melakukan solat fardu. Untuk solat fardu tidak boleh dilakukan dalam kendaraan. Karena baginda Nabi tidak melakukan seperti itu. Mesti turun kita untuk solat wajib. Untuk solat wajib. Dalam redaksi lain juga disebutkan anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini jangan malu kita nih. Kadang kebanyakan daripada kita apabila kita melakukan safar karena dia jam ke malam apa ni, semua alasan-alasan adalah dia tidak mau solat. Dia tidak mau turun. Kalaupun dia mau turun, mau solat di tepi lorong tu, dia merasa malu. Merasa malu kepada orang lah, takut direkam lah, takut diapalah. Jangan hiraukan. Yang penting kita mengerjakan solat fardu. Itu je. Itu yang paling penting. Ini kita mesti ingat nih. Mesti kita ingat. Tidak ada yang paling penting. Tidak ada yang paling wajib ketika itu. Kecuali kita berinteraksi menghadap Allah, mengerjakan solat fardu ketika itu. Kecuali tadi, solat sunnah. Kalau solat sunnah, boleh dikerjakan dalam kendaraan. Kalau solat wajib, mesti turun dulu. Parking dulu kereta itu. Antum ambil wudu. Kalau tak ada air, antum tayamum. Lalu menghadap ke kiblat. Antum tidak mempunyai sejadah, antum wajib solat di atas tanah itu. Karena tanah itu suci. Tidak ada alasan. Tidak ada alasan.
Baik. Dalam riwayat lain juga disebutkan anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ala rahilatihi nahwa al-masyriqi fa idza arada an yusalli al-maktubatah nazala fastaqbala al-qiblatah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan salat sunnah di atas untanya dengan menghadap ke arah timur. Sedangkan bila hendak salat fardu, jika hendak salat fardu, beliau turun dan menghadap ke kiblat. Ni tengok ni baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turun dulu kalau nak lakukan solat fardu. Jadi seseorang tu apabila ingin mengerjakan solat sunnah di atas kendaraan, berarti dia telah menghidupkan sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditinggalkan. Tengok ni, baginda ni solat sunnah di atas kendaraan. Sebenarnya apabila baginda ingin mengerjakan solat sunnah di atas dataran tanah dan menghadap ke kiblat, boleh sebenarnya. Tak ada masalah. Cuman baginda Nabi lebih memilih solat di atas kendaraan. Itu bermaksud bahawa mengerjakan solat sunnah di atas kendaraan dan menghadap ke arah yang dituju oleh kendaraan itu adalah hukumnya sunnah. Baik. Dari Anas bin Sirin, dia berkata, Istaqbalna Anas bin Malik hina qadima min ash-Sham, falaqinahu bi'ain at-tamr, fara'aytuhu yusalli ala himarin wa wajhuhu min dhal janib, يعني عن يسار القبلة فقلت رأيتك تصلي لغير القبلة فقال لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله لم أفعله. Yang bermaksud kami menyambut Anas bin Malik ketika dia baru datang dari Syam. Kami berjumpa dengannya di daerah Ainut Tamr, yaitu suatu tempat di jalan menuju Irak yang berbatasan dengan negeri Syam. Saat itu, kami melihatnya tengah mengerjakan solat di atas keledai. Nah, tengok ni. Ya. Anas bin Malik, ya, dilihatnya tengah mengerjakan solat di atas keledai dengan menghadap ke arah selatan, yakni ke arah kiri kiblat. Kemudian aku pun bertanya, ya, Anas bin Sirin ini bertanya, mengapa kamu tidak menghadap ke kiblat ketika mengerjakan solat tadi? Karena Anas tadi mengerjakan solat di atas keledai, lalu Anas ini ditanya oleh Anas bin Sirin. Anas bin Malik ditanya oleh Anas bin Sirin, kenapa kamu ini tidak menghadap ke kiblat semasa solat tadi? Apa alasan dia? Lalu Anas menjawab, seandainya aku tidak melihat Rasulullah melakukan hal demikian, tentu aku tidak akan melakukannya. Ini Anas bin Malik, pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika Anas bin Malik ingin mengerjakan solat di atas tanah ataupun dia singgah di suatu tempat, dia boleh mengerjakan solat sunnah seperti itu. Cuman karena Anas bin Malik ingin mencontohi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia mengerjakan solat sunnah di atas keledai. Kenapa dia tidak memilih untuk solat di atas dataran tanah dan menghadap kiblat? Sebab dia nak contohkan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan solat sunnah di atas kendaraan dan menghadap ke arah yang dihadap oleh kendaraan itu. Ini kata Anas. Seandainya aku tidak melihat Rasulullah melakukan hal demikian, tentu aku tidak akan melakukannya. Karena Rasulullah yang melakukan demikian, maka Anas juga melakukan demikian. Ini Anas bin Malik, pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan kita? Saat kita melakukan perjalanan, adakah kita pernah mempraktikkan hal ini? Adakah kita pernah solat sunnah di atas kendaraan? Solat sunnah duha di atas kendaraan,
Salat sunnah witir di atas kendaraan, salat tahajud di atas kendaraan. Pernahkah kita mengerjakan demikian? Jawabannya mungkin. Salah satu di antara kita mengerjakan demikian. Dan tentu kebanyakan daripada kita tidak melakukan demikian. Kenapa? Yang pertama mungkin karena kita tidak mengetahui tentang ilmu ini, ataupun yang kedua kita malas. Merasa letih, tak larat dan sebagainya. Tapi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun dalam perjalanan beliau tetap mengerjakan salat sunnah. Riwayat di atas selari dengan riwayat dan perbuatan Ibn Umar yang tercantum dalam kitab Sahihul Bukhari dan Sahih Muslim. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala berkata, hadis-hadis tersebut membolehkan salat sunnah di atas kendaraan, unta atau kendaraan lainnya, dengan menghadap ke arah mana sahaja kendaraan itu mengarah, menurut ijma' kaum muslimin. Catatan, ini ada nota nih. Secara lahiriah, hadis-hadis yang telah disebutkan terdahulu menunjukkan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengerjakan solat sunnah dengan tidak menghadap ke kiblat walaupun pada permulaan solat. Akan tetapi terdapat hadis lain yang mensunnahkan untuk mengawali solat ketika takbiratul ihram dengan menghadap ke arah kiblat, baru kemudian mengikut arah kendaraan itu mengarah. Yaitu hadis yang diriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu ta'ala. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza safara fa arada an yatatawwa istaqbala bi naqatihi al-qiblata fakabbara thumma shalla haitsu tawajjahat bihi an-naqatu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika hendak melakukan safar dan hendak mengerjakan solat sunnah, beliau menghadapkan untanya ke arah kiblat lalu bertakbir, dan setelah itu beliau salat mengikut ke mana unta itu mengarah. Hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad, Abu Dawud dan Al-Baihaqi dalam Al-Kubaranya, juga oleh yang lainnya. Riwayat tersebut pun disahihkan oleh majoriti ulama, di antaranya mereka yang mentahqiq Al-Musnad dan Albani rahimahullahu ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar menyebutkan dalam Bulughul Maram sanad hadis tersebut hasan. Akan tetapi Ibn Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menyatakan hadis tersebut perlu diteliti kembali. Alasan dia semua sahabat radhiyallahu anhum yang meriwayatkan sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas untanya menyebutkan secara mutlak bahwasanya beliau mengerjakan salat sesuai dengan kemana arah unta itu menghadap. Mereka juga tidak mengecualikan takbiratul ihram dan gerakan salat lainnya. Oleh kerana itu, riwayat hadis Amr bin Rabi'ah, Abdullah bin Umar dan Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhum sebelumnya lebih sahih daripada hadis Anas radhiyallahu anhu ini. Wallahu a'lam. Mungkin sahaja kedua hadis itu dapat dikompromikan sehingga hadis Anas radhiyallahu anhu dipahami bahawa hal itu ditunjukkan bagi orang yang memungkinkan untuk menghadap ke arah kiblat. Allah Azza wa Jalla berfirman, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, yang bermaksud Allah menghendaki kemudahan bagimu dan tidak menghendaki kesukaran bagimu. Dan jika tidak memungkinkan baginya menghadap ke kiblat, orang tersebut boleh mengerjakan solat dengan menghadap ke mana saja unta itu menghadap. Pada zaman sekarang hal tersebut dilakukan di atas pesawat-pesawat terbang ataupun di kapal terbang, kereta-kereta dan alat transportasi lainnya. Hanya sahaja seorang pengemudi ataupun driver terkadang tidak mungkin melakukannya karena dikhawatirkan dapat menimbulkan kemalangan ataupun pelanggaran ketika membelokkan arah kendaraannya. Inilah, pun anda jelaskan lagi lah. Solat sunnah dibolehkan dalam kereta ataupun kendaraan walaupun mata kita terpandang amoy pakai seluar pendek di tepi-tepi jalan. Itu lain lah. Itu masalah lain lah.
Tentunya kalau kita solat pasti menghadap ke tempat sujud, bukan menghadap ke ke tempat-tempat lain ataupun kepada perkara-perkara yang diharapkan. Bagian C sekarang. Masih lagi dalam sunnah-sunnah safar. Perbuatan-perbuatan yang dianjurkan ketika seseorang itu melakukan safar. Nah, ini kita tengok. Bertakbir ketika menaiki ataupun menanjak. Dan bertasbih ketika menurun. Ini apabila dalam perjalanan itu ada tanjakan, ada lorong ataupun jalan yang naik, maka apakah bacaan yang kita disunnahkan untuk membaca? Dan apabila kita terjumpa dengan lorong ataupun jalan yang menurun, apakah yang dianjurkan untuk dibaca? Ini ada dalam hadisnya, yaitu diriwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari, ya. Beliau meriwayatkan daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata, "Kunna idza sa'idna kabbarna wa idza nazalna sabbahna." Nah, tengok ni. Ini apabila seseorang itu bepergian ataupun bermusafir. Dia mendapatkan jalanan yang begitu menanjak ataupun naik. Kemudian dia mendapatkan jalanan yang begitu menurun. Apa yang perlu kita baca apabila kita bertemu dengan jalan yang seperti itu? Alhamdulillah. Hadis tadi bermaksud apabila kami berjalan, menanjak ataupun menaik, kami bertakbir. Sedangkan apabila kami berjalan menurun, kami bertasbih. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Jadi maksud dia, kata Jabir bin Abdullah, apabila Jabir bin Abdullah ini bersama dengan para sahabat dan tentunya bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila mereka itu berjalan dan menjumpai jalan yang begitu mendaki, naik, maka mereka menyebut atau membaca takbir, yaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini patut kita baca. Patut kita amalkan ini. Karena setiap kita berjalan, pasti di situ ada lorong yang mendaki, ada yang naik, ada lorong yang turun. Maka setiap kita berjumpa dengan lorong yang mendaki dan menaik, itu kita dianjurkan untuk bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedangkan apabila kita terjumpa dengan jalan yang menurun, itu kita dianjurkan untuk bertasbih kepada Allah. Yaitu dengan cara membaca Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Jadi di sini ada dua kalimat, Allahu Akbar dan Subhanallah. Allahu Akbar diucapkan apabila kita berada di tempat ataupun jalan yang mendaki, naik. Subhanallah kita ucapkan apabila kita berada di jalan yang menurun. Dalam riwayat lainnya disebutkan mengenai tata cara takbir ini, yaitu bertakbir sebanyak 3 kali. 3 kali ya. Seperti yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qafala min al-hajj aw al-umrati yaqulu kullama awfa ala saniyatin aw fatfadin kabbara salasan." Yang bermaksud, apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang dari haji atau umrah, setiap kali beliau melalui jalan menanjak ataupun penuh dengan kerikil, beliau bertakbir sebanyak 3 kali. Ibnu Hajar menjelaskan, yang dimaksud dari hadis Ibnu Umar adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullama awfa ala saniyatin aw fatfadin kabbara salasan."
Maksud dia adalah setiap kali beliau melalui jalan menanjak ataupun naik atau penuh dengan kerikil, banyak batu jalanan itu, beliau bertakbir sebanyak 3 kali. Jadi kita ucapkan takbir itu 3 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekarang kita pindah kepada bagian D. Doa bagi musafir. Ini doa bagi musafir ya. Muka surat 150. Dari Khawla binti Hakim radhiyallahu anha. Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Man nazala manzilan ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك." Yang bermaksud, siapa sahaja yang turun ataupun singgah ataupun mampir di suatu tempat, lalu dia berdoa, A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Yang bermaksud, aku berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna dari kejahatan makhluknya. Maka tidak ada sesuatu pun yang akan membahayakannya sampai dia meninggalkan tempat tersebut. Jadi apabila kita berjalan atau pergi kepada suatu tempat ataupun kita melakukan safar, melakukan perjalanan jauh, lalu kita ingin singgah, ingin turun di suatu tempat, sama ada tempat itu tempat restoran ke untuk makan ataupun berehat, maka yang dianjurkan untuk dibaca adalah A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini doa yang dianjurkan kepada kita untuk dibaca apabila kita singgah ataupun turun di suatu tempat. Terlebih lagi apabila kita melakukan safar. Dianjurkan untuk membaca ini. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Doa ini meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala kejahatan makhluk. Apa saja kejahatan makhluk? Kejahatan manusia, kejahatan jin, kejahatan syaitan. Orang yang melakukan ataupun membaca doa ini semasa dia turun dari kendaraannya, maka orang itu akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala sesuatu yang membahayakan sehingga dia meninggalkan tempat itu. Ini adalah sunnah. Perkara sunnah yang mesti kita lakukan. Karena kita selalu melakukan safar, dan apabila kita ada keperluan di pertengahan jalan, sama ada kita dalam keadaan lapar ke ataupun keperluan lainnya, mesti kita akan mencari tempat yang boleh kita singgah. Kita nak buang hajat ataupun nak kencing dan sebagainya, mungkin kita akan singgah. Nah, ketika singgah itu kita membaca doa, A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ini banyak kejadian. Kadang orang yang tiba-tiba turun daripada keretanya, terus dia ada perompak yang langsung mengambil bagnya dan sebagainya. Ada kejadian, banyak kejadian seperti ini. Kadang-kadang dia setelah turun daripada kendaraannya, dia pergi ke tandas ataupun pergi ke tempat yang di situ mungkin ada penghuni-penghuni jin ataupun syaitan yang jahat. Setelah dia kembali kepada keretanya, tiba-tiba muka dia lain ataupun keadaan dia lain, tidak sama dengan keadaan sebelumnya. Mungkin dia telah diganggu oleh jin apa dan sebagainya, karena dia tidak membaca doa ini. Dari segala kejahatan dia akan diselamatkan apabila membaca doa ini. Lam yadurruhu syai'un, tidak akan dimudaratkan oleh apapun sahaja, hatta yartahila min manzilihi dzalika, sehingga
dia meninggalkan tempat tersebut. Ini penting bagi kita untuk diamalkan. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baca ni, baca. Menurut riwayat lain, idza nazala ahadukum manzilan falyaqul, apabila seseorang di antara kalian turun ataupun singgah di suatu tempat, hendaklah dia mengucapkan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Jadi hadis yang kedua redaksi ini adalah perintah. Dianjurkan kepada kita. Imam Muslim meriwayatkan dengan kedua redaksi hadis tersebut. Imam Malik, At-Tirmidzi dan An-Nasa'i dalam kitab Al-Kubra. Ibnu Majah, Al-Baghawi dalam Syarh Sunnah. Ibnu Hibban dan yang lainnya juga meriwayatkan hadis itu, yakni dari Khawlah. Ini ada catatannya, ada banyak catatan. Ini ada dua catatan. Yang pertama, secara lahiriah zikir ini dibaca oleh orang yang mampir di suatu tempat di tengah perjalanan. Di samping redaksi lahiriah hadis nazalah dan irtahalah. Pemahaman dan perbuatan para ulama ketika menyebutkan hadis ini juga menunjukkan hal itu, namun mereka terbagi menjadi dua bahagian. Pertama, ulama yang memahami maksudnya seperti yang tertera dalam hadis, yaitu dibaca saat dalam perjalanan. Di antaranya, yang pertama Imam Malik rahimahullahu ta'ala dalam Al-Muwatta. Dia memberi judul ataupun tajuk bab pada pembahasan hadis, yakni bab ma yu'maru bihi minal kalam fis safar, yaitu doa yang diperintahkan untuk dibaca ketika bepergian. Berdasarkan pemberian tajuk bab tersebut, Al-Hafidh Abu Umar bin Abdul Bar menjelaskan makna hadis itu dalam dua kitabnya, At-Tamhid dan Al-Istizkar. Nah, insyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapannya. Minggu hadapan muka surat yang ke-152 masih lagi berkaitan dengan doa bagi musafir. Oke, baik. Masih tinggal solat sunnah pulang dari safar. Nah, hadza wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada diri sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.